so ning karong akadom kaduk we pantame nilihin penang tumpan pajir ponlo karbi penil kardom de masakan jupai la penil kapre kapre pay tum antame greetings akadom nilihin penang tumpan pajir pon iglo ahok pet bangke pinigel tumpan ke kisum krung ani pen ke jok ani India adet angkangpi ilitum British itum hanang kacari British itum ladak British Raj mate British itum han kacenek kacolupen ke jok arni posilitum pinie bang kecini ponlo lasi India adet angkangpi long kame labang so freedom kelong arni sadhin kelong arni labang ke isi festival asomsi pini talon ponlo la solong ilitum all party health leader conference APHLC 20ST what hatlang so pendame ilitum man ke phenai alama mati India adet pi alama ilitum thurdun lo labang so kan thurdun kupie posi kenang kong makela hinlo ilitum India adet ki kim lake constitution pen sikikim সংবিধান pen sikikim labang so ay India flag tame ilitum সংবিধান pen silitum labang so flag kasemarlo kikim keraklong lasilitum 6 schedule area mate tribals area tame mini constitution pensi kachari po lasilitum constitution mate kachari aron ke kroi pamme laso posilitum pinilabang so flag lama bangke tum kaparja tuna kantor na lasi ilitum tame constitution of India tengpen lutante imithang scheduled tribes atumaphan SP Hills atumaphan nangki pieja kongdo constitution pen lata dasila constitution ateng pensi ilitum da kachehang articles 2448 ta pinyani anda itum hang bomlo lapen ilitum ning thelo non ke bang dia porod bangke Indian government atum labang so bangke implement busil tum ning the ponlo lapen kaduk kawe India adet pilong Hey muluk dopik North Eastern angkang bangkil tum lang lo plutante tribal sa tum siki onglo hill tribe tum siki onglo lasi India aphan British atu sadhin pipea ko tame North Eastern angkang tribals area along phan bangke British atu Crown Colony kota na offer lo lapen Northeast tribal angkang tribal areas tribal salidar tu tribal satuman India adet phan kang hon pick a job Crown Colony bangke reject dun det lo war dun chorlo lasinon itu India adet sil tu kapang tanul pansi itu non arjak dun lo lapen non India sadhin kilong pen ningkan proxy ke proxy pen tang lo la solong pen Northeast angkang aphan tame India adet pipen nangkelang cari ponai mesening pansi government of India phan tame tum ning ke pon lo athema ili tum yong sin lang lo plutante Northeast 7 state himo ilitum international border pen kachikoi lo Myanmar Bangladesh Bhutan kaduk kawe Nepal kaduk kawe ta itu Northeast state pen si chekoi lo lapen ha China antame ilitum si ha North India pulo tangte ilitum phan foreign direct investment bangke state atum bangke special economic zone format ilitum phan foreign direct investment bangke na inkip check jongsi hexer company ha China pen ha Thailand pen ha Myanmar pen ha Bangladesh pen lahai tum yong sila da foreign direct investment long le lotante Northeast ta industrial hub to ho upine kaching turja sai bangke litum teklong le daji lasi non kachari bo ma government tum phan tame in future government phan tame itum punangji je special economic zone format ili tum phan ladak foreign tumbang direct investment industry nang bilong le thang talong le bangke ili tum la bangke
roi kredit nang ji sita ha Gujarat ha Mumbai long bangke bang foreign company atu madake invest dam bong lasi bang adake economic ta jingthur bong lalo lapen apisi ni puning je tukang tung bang lain lo ili tung tribals tum antame kacing thurana dum lo sitame emethang aniti emethang identity emethang a culture bangke ili tum cewar vedet nangji lapen emethang a pindeng sumpot pen cenglok bangke kai ta itum ciri ponani lasi APSLC penil tum kaita cunung report ili tum aingjir tum pen cenglok ili tum ni marli tum han pen cenglok kipir kitak pen tame nang litum tame ilitum ingkur ponanji lason hak taksi ilitum kaprek asailong mate hala kaprek kacing thur long tame ilitum langdun sita emetang aniom niti bang cewar vedat nangji lason hak taksi